Bráð. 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 Halda. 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 Þeirra. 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 Gjöf. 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 Heimurinn. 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 Útsýni. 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 Sandur. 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 Eyða. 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 Lána. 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 Fyrirtæki. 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 Bráð. Bráð. Halda. Halda. Þeirra. Þeirra. Gjöf. Gjöf. Heimurinn. Heimurinn. Útsýni. Útsýni. Sandur. Sandur. Eyða. Eyða. Lána. Lána. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hellir. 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 Hvað? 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 Veit. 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 Risaela. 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 Risaela.
Fjórða. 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 Franska. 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 Lífið. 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 Safna. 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 Fingur. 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 Para. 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 Hellir. Hellir. Hvað? Hvað? Veit. Veit. Risaðla. Risaðla. Fjórða. Fjórða. Franska. Franska. Lífið. Lífið. Safna. Safna. Fingur. Fingur. Bara. Bara. Olusk. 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 Áhugavert. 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 Vinna. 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 Gefa. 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 Hreyfing. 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 Alvöru. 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 Heimskur. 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 Vel. Vel. Vel.
Vel. Höfuðborg. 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 Sveifla. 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 Ósk. Ósk. Áhugavert. Áhugavert. Vinna. Vinna. Gefa. Gefa. Hreyfing. Hreyfing. Alvöru. Alvöru. Heimskur. Heimskur. Vel. Vel. Höfuðborg. Höfuðborg. Sveifla. Sveifla. Nokkrir. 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 Hósti. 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 Gönguferðir. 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 Hönnuður. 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 Vatnið. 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 Bíta. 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 Gróft. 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 Peninga. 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 Inni. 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 Annar. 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 Nokkrir. Nokkrir. Hósti. Hósti. Gönguferðir. Gönguferðir.
Hönnuður. Hönnuður. Vatnið. Vatnið. Bíta. Bíta. Gróft. Gróft. Peninga. Peninga. Inni. Inni. Annar. Annar. Almennt. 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 Könguló. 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 Kasta. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Mæla. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Höndla. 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 Kastala. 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 Endurheimta. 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 Eitthvað. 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 Almennt. Almennt. Könguló. Könguló. Kasta. Kasta. Breiða út. Breiða út. Mæla. Mæla. Í uppnámi. Í uppnámi. Höndla. Höndla. Kastala. Kastala. Endurheimta. Endurheimta. Eitthvað. Eitthvað. Rétt.
Rétt. Rétt. Rétt. Engill. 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 Kolkrabba. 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 Slétt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Vilt. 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 Pósthús. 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 Þörf. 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 Latur. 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 En. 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 Rétt. Rétt. Engill. Engill. Kolkrabba. Kolkrabba. Slétt. Slétt. Á milli. Á milli. Vilt. Vilt. Pósthús. Pósthús. Þörf. Þörf. Latur. Latur. En. En. Frí. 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 Trust. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Bæði. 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 Bæði.
Vísindi. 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 Stöð. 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 Tónalegur. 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 Slys. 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 Vinkjarnlegur. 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 Tannkrem. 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 Frí. Frí. Traust. Traust. Nú þegar. Nú þegar. Bæði. Bæði. Vísindi. Vísindi. Stöð. Stöð. Tónalegur. Tónalegur. Slys. Slys. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Tannkrem. Tannkrem. Afrita. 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 Kettlingur. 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 Lengra. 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 Málmur. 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 Örlítið. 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 Tungu. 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 Bekknum. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Framboð. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Afrita. Afrita. Kettlingur. Kettlingur. Lengra. Lengra. Málmur. Málmur. Örlítið. Örlítið. Tungu. Tungu. Bekknum. Bekknum. Veltu. Veltu. Framboð. Framboð. Æfa sig. Æfa sig. Nágranni. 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 Fullkomin. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Lína. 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 Kóla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hefðbundin. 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 Mikill. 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 Deila. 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 Nágranni. Nágranni. Fullkomin. Fullkomin.
Einhverstaðar. Einhverstaðar. Lína. Lína. Kóla. Kóla. Búa til. Búa til. Hefðbundin. Hefðbundin. Mikill. Mikill. Deila. Deila. Notæft. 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 Síðan. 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 Ungfrú. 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 Hunsa. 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 Hnerra. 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 Þakka. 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 Virðingu. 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 Festa. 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 Friður. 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 Kenna. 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 Notæft. Notæft. Síðan. Síðan. Ungfrú. Ungfrú. Hunsa. Hunsa. Hnerra. Hnerra. Þakka. Þakka. Virðingu. Virðingu. Festa. Festa. Friður. Friður. Kenna. Kenna. Draga.
Draga. Draga. Draga. Snjalt. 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 Þjóta. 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 Hrættur. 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 Inngangur. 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 Fagna. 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 Stemma. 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 Fyrst. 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 Kjósa. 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 Lesa. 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 Draga. Draga. Snjallt. Snjallt. Þjóta. Þjóta. Hrættur. Hrættur. Inngangur. Inngangur. Fagna. Fagna. Stemma. Stemma. Fyrst. Fyrst. Kjósa. Kjósa. Lesa. Lesa. Pakki. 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 Alltaf. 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 Sirkus. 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 Erfitt. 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 Erfitt.
Rúm. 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 Búast. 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 Þjófur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vandræði. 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 Pakki. Pakki. Alltaf. Alltaf. Sirkus. Sirkus. Erfitt. Erfitt. Rúm. Rúm. Búast. Búast. Þjófur. Þjófur. Hér að framan. Hér að framan. Vandræði. Vandræði. Höll. Höll. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ljóð. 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 Byggja. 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 Áttunda. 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 Verða. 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 Sviði. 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 Þótt. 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 Kvarta. Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Skilja. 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 Kúla. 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 Skiptast á. Skiptast á. Ljóð. Ljóð. Byggja. Byggja. Áttunda. Áttunda. Verða. Verða. Sviði. Sviði. Þótt. Þótt. Kvarta. Kvarta. Skilja. Skilja. Kúla. Kúla. Sjúkrabíll. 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 Skál. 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 Erlendum. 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 Magaverkur. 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 Mest. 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 Telja. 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 Saltur. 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 Sölu. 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 Súr. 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 Betra. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Skál. Skál. Erlendum. Erlendum.
Magaverkur. Magaverkur. Mest. Mest. Telja. Telja. Saltur. Saltur. Sölu. Sölu. Súr. Súr. Betra. Betra. Sixalkalina. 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 Ungur. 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 Reiður. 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 Hljóður. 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 Dauður. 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 Þaksetning. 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 Teikna. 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 Uppskeru. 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 Öðruvísi. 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 Hvar. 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 Sixalkalina. Sixalkalina. Ungur. Ungur. Reiður. Reiður. Hljóður. Hljóður. Dauður. Dauður. Þaksetning. Þaksetning. Teikna. Teikna. Uppskeru. Uppskeru. Öðruvísi. Öðruvísi. Hvar. Hvar. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Sársauki. Íta. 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 Nema. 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 Ýmsar. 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 Varlega. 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 Rik. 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 Plausa. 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 Hækka. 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 Japanska. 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 Tölva. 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 Sársauki. Sársauki. Íta. Íta. Nema. Nema. Ýmsar. Ýmsar. Varlega. Varlega. Rik. Rik. Plása. Plása. Hækka. Hækka. Japanska. Japanska. Tölva. Tölva. Sulta. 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 Aftur. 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 Sólríka. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
Olja. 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 Foreldrar. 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 Kartöflu. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Lá. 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 Þægilegt. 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 Sulta. Sulta. Aftur. Aftur. Sólríka. Sólríka. Í gegnum. Í gegnum. Olja. Olja. Foreldrar. Foreldrar. Kartöflu. Kartöflu. Á meðan. Á meðan. Lá. Lá. Þægilegt. Þægilegt. Ævintýri. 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 Munur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Saga. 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 Fljótur. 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 Hræðinlegt. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Bath. Bath. Bath.
Bað. Gras. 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 Vondur. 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 Ævintýri. Ævintýri. Munur. Munur. Halda áfram. Halda áfram. Saga. Saga. Fljótur. Fljótur. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Koma með. Koma með. Bað. Bað. Gras. Gras. Vondur. Vondur. Ferðast. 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 Þvottahús. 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 Verkfræðingur. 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 Mars. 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 Vasaklútur. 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 Öld. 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 Blokk. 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 Körfubolti. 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 Himinn. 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 Frumskógur. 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 Ferðast. Ferðast. Þvottahús. Þvottahús. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Mars. Mars. Vasaklútur. Vasaklútur. Öld. Öld. Blokk. Blokk. Körfubolti. Körfubolti. Himinn. Himinn. Frumskógur. Frumskógur. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Met. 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 Brjóta. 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 Klifra. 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 Sjötta. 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 Rólegur. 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 Þetta. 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 Kraftaverk. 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 Alveg. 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 Rulla. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Met. Met. Brjóta. Brjóta. Klifra. Klifra. Sjötta. Sjötta. Rólegur. Rólegur. Þetta. Þetta. Kraftaverk. Kraftaverk. Alveg. Alveg. Rúlla. Rúlla. Stutt.
Stutt. Reglíf. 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 Tvöfalt Keppninni Fyrirgefningu Viðgerð Líkamsræktarstöð Hált Uppáhalds Stutt Reglíf Tvöfalt Keppninni Fyrirgefningu Viðgerð Líkamsræktarstöð Hált Uppáhalds Flýja Flýja Ferð Annar Annar Tvisvar Skáp
Skáp. Skáp. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Kalla. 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 Súkkulaði. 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 Læsa. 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 Klóra. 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 Flýja. Flýja. Ferð. Ferð. Annar. Annar. Tvisvar. Tvisvar. Skáp. Skáp. Annað hvort. Annað hvort. Galla. Galla. Súkkulaði. Súkkulaði. Læsa. Læsa. Klóra. Klóra. Þyrla. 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 Gott. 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 Sammála. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Undirrita. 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 Aðeins. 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 Ræðu. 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 Umönnun. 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 Kæru.
Kæru. Kæru. Kæru. Leigubíl. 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 Þyrla. Þyrla. Gott. Gott. Sammála. Sammála. Koma inn. Koma inn. Undirrita. Undirrita. Aðeins. Aðeins. Ræðu. Ræðu. Umönnun. Umönnun. Kæru. Kæru. Leigubíl. Leigubíl. Heyra. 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 Skipstjóri. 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 Líka. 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 Leyfa. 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 Matvöruverslun. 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 Passa. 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 Markaður. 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 Röð. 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 Höfuðverkur. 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 Diskur. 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 Heyra. Heyra. Skipstjóri. Skipstjóri. Líka. Líka. Leyfa. Leyfa.
Matvöruverslun. Matvöruverslun. Passa. Passa. Markaður. Markaður. Röð. Röð. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Diskur. Diskur. Útskýra. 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 Orðabók. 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 Starf. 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 Flytja. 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 Hugrekki. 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 Ljúffengur. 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 Hæð. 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 Aldrei. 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 Bílskúr. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Útskýra. Útskýra. Orðabók. Orðabók. Starf. Starf. Flytja. Flytja. Hugrekki. Hugrekki. Ljúffengur. Ljúffengur. Hæð. Hæð. Aldrei. Aldrei. Bílskúr. Bílskúr. Við hliðin á. Við hliðin á. Fljótlega. Fljótlega. Fljótlega.
Fljótlega. Jól. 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 Klæðast. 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 Mun. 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 Hugsa. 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 Hættulegt. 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 Takmörk. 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 Hrópa. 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 Strax. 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 Lif. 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 Fljótlega. Fljótlega. Jól. Jól. Klæðast. Klæðast. Mun. Mun. Hugsa. Hugsa. Hættulegt. Hættulegt. Takmörk. Takmörk. Hrópa. Hrópa. Strax. Strax. Lif. Lif. Ennþá. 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 Vekkur. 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 Hata. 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 Bith. Bith.
Við. Við. Hlusta. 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 Sjúkrahús. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Krukku. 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 Rífast. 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 Ennþá. Ennþá. Vekkur. Vekkur. Hata. Hata. Við. Við. Hlusta. Hlusta. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hver sem er. Hver sem er. Krukku. Krukku. Rífast. Rífast. Ef. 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 Eia. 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 Openper. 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 Vista. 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 Taka. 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 Orsök. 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 Tungumál. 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 Gæti. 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 Mæta.
Mæta. Mæta. Mæta. Flucht. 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 F. F. Eja. Eja. Openbaar. Openbaar. Vista. Vista. Taka. Taka. Orsök. Orsök. Tungumál. Tungumál. Gæti. Gæti. Mæta. Mæta. Flucht. Flucht. Snirtilegur. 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 Fylla. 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 Trúa. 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 Sap. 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 Tár. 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 Svangur. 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 Oft. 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 Verkfall. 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 Efni. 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 Nefna. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Fylla. Fylla. Trúa. Trúa. Sapp. Sapp.
Tár. Tár. Svangur. Svangur. Oft. Oft. Verkfall. Verkfall. Efni. Efni. Nefna. Nefna. Ódýr. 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 Knúsa. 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 Má. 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 Stærð. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Ellefta. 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 Áætlun. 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 Greiði. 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 Sópa. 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 Bitur. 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 Ódýr. Ódýr. Knúsa. Knúsa. Má. Má. Stærð. Stærð. Kveikja á. Kveikja á. Ellefta. Ellefta. Áætlun. Áætlun. Greiði. Greiði. Sópa. Sópa. Bitur. Bitur. Miðja. Miðja. Miðja.
Μέδια. Άφηδα. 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 Φιόρδουγκουρ. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Mikið. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikhús. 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 Skríða. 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 Björt. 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 Úlfur. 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 Miðja. Miðja. Afhýða. Afhýða. Fjórðungur. Fjórðungur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Mikið. Mikið. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikhús. Leikhús. Skríða. Skríða. Björt. Björt. Úlfur. Úlfur. Borð. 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 Bænum. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Nagli. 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 Bilun. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hugur. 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 Allavega. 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 Borð. Borð. Bænum. Bænum. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vegna þess að. Vegna þess að. Þreyttur. Þreyttur. Nagli. Nagli. Bilun. Bilun. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hugur. Hugur. Allavega. Allavega. Vaxa. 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 Finna. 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 Undarlegt. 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 Duglegir. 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 Andstæða. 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 Bítu. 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 Fyrirgefa. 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 Fella. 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 Hver.
Hver. Hver. Hver. Tjá. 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 Vaxa. Vaxa. Finna. Finna. Undarlegt. Undarlegt. Duglegir. Duglegir. Andstæða. Andstæða. Bítu. Bítu. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fela. Fela. Hver. Hver. Tjá. Tjá. Verð. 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 Sofa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sleppa. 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 Annað. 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 Innihalda. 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 Ótti. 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 Hátt. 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 Meða. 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 Trubla. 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 Verð. Verð. Sofa. Sofa. Á bak við. Á bak við. Sleppa. Sleppa.
Annað. Annað. Innihalda. Innihalda. Ótti. Ótti. Hátt. Hátt. Meiða. Meiða. Trubla. Trubla. Vakandi. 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 Engin. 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 Fylgja. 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 Dagblað. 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 Teiknimynd. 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 Happen. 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 No. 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 Slant. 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 Meðal. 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 Haf. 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 Vakandi. Vakandi. Engin. Engin. Fylgja. Fylgja. Dagblað. Dagblað. Teiknimynd. Teiknimynd. Happen. Happen. No. No. Slant. Slant. Meðal. Meðal. Haf. Haf. Póka. Póka. Póka.
Póka. Fjársjóður. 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 Reiðufé. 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 Sundl. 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 Kínverska. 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 Strand. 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 Augljóslega. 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 Tjörn. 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 Hávar. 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 Flugmaður. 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 Póka. Póka. Fjársjóður. Fjársjóður. Reiðufé. Reiðufé. Sundl. Sundl. Kínverska. Kínverska. Strönd. Strönd. Augljóslega. Augljóslega. Tjörn. Tjörn. Hávar. Hávar. Flugmaður. Flugmaður. Verður. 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 Frægur. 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 Giftast. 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 Skjóta. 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 Fá. Fá.
fá fá hiti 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 nemati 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 krakki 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 einu sinni einu sinni einu sinni einu sinni gleyma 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 verður verður frægur frægur giftast giftast skjóta skjóta fá fá hiti hiti nemandi nemandi krakki krakki einu sinni einu sinni gleyma gleyma útskrifast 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 greiða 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 myrkur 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 virðast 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 taka eftir taka eftir taka eftir taka eftir þungur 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 skína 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 sína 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 Aún.
Aun. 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 Vinsamlegast. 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 Útskrifast. Útskrifast. Greiða. Greiða. Myrkur. Myrkur. Virðast. Virðast. Taka eftir. Taka eftir. Þungur. Þungur. Skína. Skína. Sína. Sína. Án. Án. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Augnablik. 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 Skref. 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 Láta. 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 Jafnvel. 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 Välja. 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 Sjönta. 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 Einmana. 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 Segull. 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 Daglega. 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 Þorp. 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 Augnablik. Augnablik. Skref. Skref. Láta. Láta. Jafnvel. Jafnvel.
Välja. Välja. Syöntä. Syöntä. Emmana. Emmana. Segull. Segull. Daglega. Daglega. Þorp. Þorp. Feimin. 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 Saman. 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 Mynd. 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 Kóróna. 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 Blóð. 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 Heiðarlegur. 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 Undra. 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 Sitja. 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 Fortíð. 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 Manneskja. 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 Feimin. Feimin. Saman. Saman. Mynd. Mynd. Kóróna. Kóróna. Blóð. Blóð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Undra. Undra. Sitja. Sitja. Fortíð. Fortíð. Manneskja. Manneskja. Vitlaus. Vitlaus. Vitlaus.
Vittlös. Þjóna. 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 Íkorna. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Eiga. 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 Dýrmætur. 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 Sætur. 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 Úti. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Einhver. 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 Vitlaus. Vitlaus. Þjóna. Þjóna. Íkorna. Íkorna. Taka þátt. Taka þátt. Eiga. Eiga. Dýrmætur. Dýrmætur. Sætur. Sætur. Úti. Úti. Enka aðila. Enka aðila. Einhver. Einhver. Pinta. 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 Nútíma. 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 Jarðvegur. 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 Setning. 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 Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Baðherbergi. Lím. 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 Vinsæll. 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 Grínisti. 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 Skák. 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 Vandræðalegur. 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 Pinta. Pinta. Nútíma. Nútíma. Jarðvegur. Jarðvegur. Setning. Setning. Baðherbergi. Baðherbergi. Lím. Lím. Vinsæll. Vinsæll. Grínisti. Grínisti. Skák. Skák. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Neta. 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 Segja. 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 Skifta. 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 Móta. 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 Leiðilegur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Áhugamál. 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 Hringur.
Hringur. Hringur. Hringur. Gott. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Neta. Neta. Segja. Segja. Skipta. Skipta. Móta. Móta. Leiðilegur. Leiðilegur. Íkring. Íkring. Áhugamál. Áhugamál. Hringur. Hringur. Gott. Gott. Öðlast. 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 Fjara. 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 Sem. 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 Svo. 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 Ekkert. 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 Par. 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 Ríkur. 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 Mikilvægt. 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 Fær. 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 Öðlast. Öðlast. Fjara. Fjara. Sem. Sem. Svo. Svo.
Ekkert. Ekkert. Par. Par. Ríkur. Ríkur. Mikilvægt. Mikilvægt. Fær. Fær. Kynna. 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 Eldhús. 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 Löngun. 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 Áhorfendur. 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 Biomint. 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 Sikla. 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 Hækkaði. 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 Stykki. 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 Hillu. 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 Venja. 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 Kynna. Kynna. Eldhús. Eldhús. Löngun. Löngun. Áhorfendur. Áhorfendur. Biomint. Biomint. Sigla. Sigla. Hækkaði. Hækkaði. Stykki. Stykki. Hillu. Hillu. Venja. Venja. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna?
Hvers vegna? Klárt. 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 Hamar. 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 Tilhera. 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 Neita. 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 Markmið. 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 Viss. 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 Neitt. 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 Standa. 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 Herra. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Klárt. Klárt. Hamar. Hamar. Tilheyra. Tilheyra. Neita. Neita. Markmið. Markmið. Viss. Viss. Neitt. Neitt. Standa. Standa. Herra. Herra.